Fel chwaraewyr, ydych chi wedi cael cyfle i eistedd lawr ac ystyried be allwch chi gyflawni wsos yma fel carfan, felly, a be allwch chi gyflawni yn hanes tîm Pêl-droed Cymru? Ddim fel tîm so ni wedi cael y chat yna, ond mae pob chwaraewyr yma yn bersonol siŵr o fod wedi cael wedi bod yn meddwl am hwnna yn credu bod yn mynd i bod yn gêm enfawr. Dwi'n meddwl os ni'n gallu ennill y gêm yn gyntaf, wedyn gobeithio bod ni'n gallu cicio ymlaen o hwnna. Dych chi'n frig y grŵp, dych chi'n teimlo bod chi un droed yn y rownd y terfynol yn Ffrainc yn barod? Dyn ni wedi rhoi sians arbennig i'n hynny i roi y sefyllfa hwnna, ond mae fe'n galed fel chwaraewyr i meddwl ymlaen gormod achos chi'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd. Be di'r neges gan Chris Coleman, un gêm ar y tro? Ie, wrth gwrs, yn credu bod yn gêm ni'n merched o'r gêm pwysig a ni nawr. Mae hwnna'n symud ymlaen wedyn i DC. Faint o hwb wedi gweld rhywun fatha Gareth Bale yn cael mewn drwy drysa y gwesti ac yn rhoi'r llun o fyny ar Twitter ac ar Instagram yn syth i fod yn gadael yn y dref i ddod yn syth yma. Ie, mae pob dod yn gweld mynd, mae'n ni'n gwybod bod yn boost i bawb yn y ganfan ac mae perfformiadau fe wedi dangos pa mor dda mae fe wedi wneud i ni ac gobeithio bod ni'n gallu gwneud eto. A dwi'n siŵr bod yna wein arwyn ar pawb yn y garfan yn gweld o nid yn unig yn bod i droed o yn oce ar ôl yr annog gafel os oes diwethaf o sgorio 2 gol yn erbyn Betis wedyn yn os adem. Ie, mae'n nais i gweld bod y ffordd fe'n dda ac gobeithio bod ni'n gallu dod o'r un peth nôl i ni. O ran y ffordd wyt ti'n chwarae Tottenham Hotspur ar y funud, da ni wedi bod yma yn y gorffennol lle ti ddim yn chwarae mor aml, ond ti wedi chwarae mewn pryd dipyn o gemau hyd yn hyn y tymor yma. Dwi'n siŵr bod ti'n teimlo dda yn mewn i'r garfan? Ie, wrth gwrs yn bersonol, mae wedi bod yn nais i gael y sians mewn mewn y tîm ac hefyd i wario gemau dda ac gobeithio bod ni'n gallu dod ar perfformiadau yna nôl i Gymru ac mae fe'n teimlo cyffroes i gallu wario i Gymru tro. Dwi'n siŵr bod y gair am Ashley Williams, dwi'n siŵr nes ti wylio'r gêm rhwng Abertawe ac United o rwy'n ti'n ei nabod yn dda perfformiad gwych yn yma'n marcio Wayne Rooney. Pa mor dda ydy Ashley Williams fel Andy Byrne? Fi'n credu bod yn chwarae'r arbennig, mae fe'n dangos i Cymru ac i Abertawe pob tro mewn wario pa mor dda yw e. So lot o amser wedi gael gwella o fe. Ti'n synnu fod yna ddim clybiau mwy wedi dod mewn yn dan ni'n gweld clybiau fel Chelsea yn gwneud cynigion am John Stones. Ti di synnu fod clybiau mwy ddim wedi gwneud cynnig am Ashley Williams? Mae wedi bod yn arbennig nawr am cwbl o tymorau. Mae fe'n un o'r chwaraewyr sy'n gallu wario yn unrhyw tîm yn maen ni, ond ar foment ys neb wedi dod o. Mae fe'n sioc i bawb yn y garfan yna. Ti wedi cael dipyn o'r hyd yn hyn yn torri mewn i dîm Abertawe yn eitha ifanc yn wedyn cael y trosglwyddiad i Tottenham Hotspur. A i hon ydy'r wsos fwyaf, ti'n teimlo mai hon ydy'r wsos fwyaf yn dyrfa fel droed ti hyd yn hyn? Ie, siwr o fod. Mae nawr time o da i fi yn personol ac mae'r gêm yn dod yn gyflym nawr ac gobeithio bod ni'n gallu gwneud rhywbeth special wythnos yma. Ac y nod ydy i gwblhau y swydd mewn ffordd i gyrraedd y rownd y terfynol am Ffrainc yn y 2 gêm nesaf yma. Dych chi'n eisiau mynd allan i Bosnia, dwi'n siŵr, fis nesaf gorau copnitio yma? Na, mae bydd mae gêm i ffwrdd yn Bosnia, mae'r gemau dych chi'n edrych yn y grŵp. Does neb eisiau rili mynd na i gael canlyniad, felly mae'r siams ni'n gael nawr yn un o'r gorau dyn ni wedi gael yn amser yma. Ac yn gofio sydd dod ar y fwrgylch yn Stadiwm Dinas Caerdydd yn y gêm yna yn Gwlad Belg, sef o'n rhywbeth arbennig dwi'n siŵr i'r garfan i allu cyrraedd yr rownd y terfynol yn y gêm Barca yn Israel wedi Sul nesaf. Ie, mae'n rhaid i gweld, mae'n siawns arbennig i ni nawr ac achos ni'n gallu gael y dod nôl yn y stadiwm to bydd yn teimlo greu i'r garfan. Ac un i gloi, pan nath Cyprus chwarae yma gartre, mi oedd hi'n gêm eitha corfforol, ond mi nath nhw dargedu Gareth Bale. Da chi'n disgwyl gêm debyg allan yma na'n siarad? Siwr o fod oedd nhw o'n ni'n gwybod pa fath y gêm bydd nhw'n mynd i dod am credu bydd yr un peth yn dod, felly bydd y gêm galed, ond mae'n un dyn ni'n edrych mlaen.
Diolch Ben. Yn y gêm yn erbyn Gwlad Belg, nes ti ddim chwarae yn hi, sut deimlad oedd o pan ges i'r anaf? Sut ti siarad ni drwy y teimlad hwnnw? Ie, then pan ni wedi gael yr injury, oedd yn teimlad galed, really, gwybod beth, gwybod ni'n mynd i colli'r gêm na, ond pan chi nawr, fel rhan o'r garfan, o'n i yn gyda'r sgwad o'r wythnos na, mae'n cyffroes edrych mewn fel fan fe weithiau. Fyna o'n i'n arwyg dydd y gêm oedd fan o'n i. A sut oedd yn teimlo i fod yn fan yn ganol o'r awyrgylch yna? Ie, oedd y dorf yn arbennig ar y gêm na. Pan nath Gareth sgorio gol, oedd y teimlad arbennig ar y diwedd. Gwybod ni wedi codi'r 3 pwynt oedd yn gret.